Ya, sobat tutorial, kali ini saya akan bagi tips dan tutorial bagaimana cara repair SQL Server ya. Di sini SQL Server saya bermasalah ya. Folder induknya tidak ada ya. Di sini saya akan open location untuk membuktikan ya. Nah, di sini file induknya tidak ada ya. Bagaimana cara membukanya gitu kan. Di sini saya akan bagi tips dan tutorial bagaimana cara merepair. Kalau diinstal ulang kan lama. Positif kita memakan waktu untuk menghapus sekalian ya. Yang pertama cari software SQL servernya ya, cari folder SQL servernya ya. Sini SQL servernya sudah saya sediakan. Oke, cari bacaan setupnya, klik kanan open atau klik kanan di run administrator juga boleh. Klik kanan open ya. Tunggu prosesnya ya. Tunggu prosesnya. Oke, klik maintenance ya. Seperti yang saya lakukan. Klik maintenance ya di bawah installation ya. Selanjutnya klik repair. Oke, klik repair, maintenance, repair, terus tunggu prosesnya ya. Selanjutnya masukkan serial number ya. Kopikan serial number yang telah tersedia ya. Seperti yang saya lakukan. Copy. Kita pastikan di enter serial number ya. Selanjutnya next. Isapnya dicentangkan, next. Kita next. Di sini kita select all ya. Kita repair semua. Nah, select all, kita repair semua ya. Nah, next, agar semua fiturnya bisa kita pakai ya. Next. Kita pilih yang paling atas ya. Yang paling atas kita pilih. Next. Next. Ya, ikuti ya seperti yang saya lakukan. Ikuti ya agar tidak salah, agar SQL-nya bisa berfungsi seperti mestinya ya. Next, passwordnya kita kosongkan. Next, kita add-kan terlebih dahulu, kita add-kan lagi. Next, next, centang. Next, next, next. Oke, sampai di sini kita tunggu proses repair-nya ya.
Oke, repairnya sudah selesai, kita oke kan. Oke, kita tutup semua software yang tadi ya. Sedang kita oke kan lagi. Oke, kita tutup semua ya. Selanjutnya kita akan tes apakah sudah berhasil kita repair apa belum. Kita cari bacaan SQL lagi ya, SQL server. Ternyata sudah ada ya, open location. Di sini juga ada SQL server yang induknya ya, tadi tidak ada ya. Oke, kita set to ke desktop ya. Oke, kita open atau kita run ya SQL-nya untuk mengetahui berhasil atau tidak kita repair tadi ya. Oke, ternyata sudah bisa ya, kita kita gunakan. Begitu teman sekalian mengalami masalah apapun itu, masalah instalasi, silahkan komen ya, atau bisa cek di video saya sebelumnya. Itu banyak cara mengatasi dan cara menginstal software yang lain ya. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa di subscribe ya.